Ani busai bumong kha mungkuru tipra. Ani bohogo busai khlayo. Ani chela anak. To hai dol rok kaisa hai na hai phung kaham jotono na norok no ani ketal video norok no jotono no lamsogo ani joto youtube family rok no kai norok asa kai joto no kaham kurung thai sep tong mai na honoi to dol rok tini ni video kai sengori lai sapnai te sa hai no hai norok bai on mane salcha din ni pore kai ang tini kai kisa comment reply mar sinai area tongmalia mo kai thangnai video ano je comment hamia khaimoni ang mo tabu norok no proof phunuk nai naidi borok ano tam saka engkai naidi bosaka thud asuda nini thani video bo koroi kono proof koroi faltu channel po yes nang bahai ke sema kha adoso ani ora ang asle engkai thingno tongo do bo Bana am dikir ka happy cooking phobini mungang kai happy cooking ani video no ngai tongang kai kang ka bujina di happy cooking noi bo ano comment khai ka tot asudanin thane video bo koroi kono prop koroi faltu channel aw kubui nong khana nin thane faltu channel ngai mano yes abang mane na har maya pia tam ni bagi gang kai ang asule amo hai hamya video mane an mote ang jago ang amo hai video no ani channel ang rinane musung yata engke ang actually amo hai video rinane musung ya hai pona ang amo hai tang tu hunai si kisa ko kasarna nai mani hai pona ang tini to video kitchen jaga rinai kitchen jaga dor nang phunuk rinai bojo control mane proof sarahen sawiri kha jokhan ang norono phunuk rinai kisa sa video norono phunuk rinai Ete kaisa saka thor puina kok buzia au norokane abo gangkai S Kumar dia berma pe S Kumar hai ang amo gangkai kok buzia ang mane karan gangkai umone mano tam ni began ro mic kre ni bagai kisa kok rok awas clear nya phonong mano kai to bonungan video nai tongmani bagana nang belai ta hamai erewo an video no welcome khayo an video nai tongmani bagana no paiblia hambai engke je bi khai video mane abang sitra video ngjago ani mane ani mokolota ani mokolang sitra video nukjago abo hai video rokno angarinani musungya moni bagang video riya hinai tongmani engke tini engke norok jokhonte mane proof sara nini oro kono video kore samani bage angki samare risinai o video no dol rok kai jodi chaya rok tong na karjadi dol rok tabung den na rok nukna ekdom kakak bati jase ida no yokli yak mane kakak bati jide hinai tam hinai bini kaki be bini tam jani ongka bati jada hinai tam hinai abang semale no rok nukna train lama opon thangai klai thulai ka kai moni video no bang rok no last di kita phuno be wana ngena rok nai tong diani video no tam ni bagi mo no ang mo hai video rok nang ekdom rinane musungya hai puno tini kisa norok ni comment man bai norok saka samani bai ang kisa mari nai video ki hisa last dorne aba hai puno ang bisi somai regular tam ni gang mo hai video na ekdom saja gyang kai next time rogo sini do phawa bai tang thon na musang kasarna ni musungo umo hai hamya virus ta phaito amo hai ni hoite haksal loi thangbai di je tabuk bongoi tongnai ra amo hai ni pura haksal loi thangbai na nango yakai tam salai tongnani chanane bebak se komai thangbai na ni future kring thangnai ni busa botoi ni bebak jaiti bongso jotoni no kaisa lasi bong phainai amo hai jodi no rongoi tongkang ke tai je nongbai ngoi tongnai to bin to future ekdom kurui nongoi thangnai henge dol rok norok ani video no naidi enghen judi norok jes jagan hoite phono video nai tongdi chaja kan video no chaja goi no tongkang ke kaisa subscribe khai redi tai bojagan hoite video nai tong norok kisa comment khai sadi dol rok kai judi kono kisu problem moi to kan video chaya chuya bola bihi busa ganang ka busa ganang busa si sikla ga babai kutuk jagai nei ungko jakha ga ang phun khlai har mane ani mukhang phungai ka kuthai nung nai iko miya wo nuk lu ya ikutini nga kai real bai thera jagai thika ne